Telecuraçao. Sintonízate, Telecuraçao, El Rey Germán Gruber. Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Un placer grandi pa nos ta ei y pa nos comparti un espacio mas di informacion caminda nos ta bay toca un tema cu mi ta duda independientemente di tur e cosnan importante cu nos tin den nos comunidad nos ta bay papia riba un tema cu mi ta duda cu tin otro prioridadnan cu hende no ke tende di loke nos ta bay conversa awe. I ta p'esei nos tin un persona ku a profundisá hopi, a lo ménos esei nos por a mira den diferente medionan di komunikashon, den diferente informashonnan ku el a duna ku e tema di covid. Nos a duna masha hopi kobertura siman pasá, nos a tin, nos a publiká e komunikado audiovisual i skibí ku e hospital òf nos Curaçao Medical Center a saka en konekshon ku e situashon krítiko di e área di kuido intensivo i inter e área di hospitalisashon di nos hospital. Práktikamente e hospital no, mi no a tende e palabra collapse, pero nos a sinti ku tabata na rand di un collapse, pasobra ya nan no por a risibí mas hende. Nos komportashon ta esun determinante. Afortunadamente te na e momento ku nos a graba e entrevista aki nos a kuminsá mira un bahada den e sifranan ku ta esun ku tin bia ta bira mas preokupante pasobra esnan ku t'ei, t'ei. Pero a medida ku e sifra ta sigui oumentá ta hasi nos mas preokupá. Nos invitado awe dòkter Yves Scope. Doctor Scope ta un persona conoci den nos comunidad y mi sa cu su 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 bon voluntad semper pa ora cu nos ta bati na su porta ta ey y mi ta aprecia masha hopi mes su presencia den nos programa djawe. Doctor un feliz anochi y danki pa ta ey hunto cu nos ato. Danki señor Gruber, danki pa invitacion. Pa mi semper un placer di por contribui na cualkier programa caminda nos ta duna informacion corecto y y actual na e pueblo di Kòrsou. Sigur, sigur. Dokter, mi tin un preokupashon i ora ku mi ta bisa un preokupashon mi ta bis'el ku realidat, en bèrdat, di kurason. Mi ta preokupá pasobra ora ku mi ta mira kondukta di hende mi ta sinti ku nos tin biaha nos ta nos ta tuma e kos di un manera robes. Nos a tende ku Omicron tabata ménos mas fásil pa pa kontagio, pero ménos agresivo den su den loke ta e efekto ku e ta kousa riba kurpa di hende. I mi tin un impreshon ku e echo ku e e no tabata dje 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 fuerte ei, Kombiná ku hopi hende ta vakuná, kombiná ku e booster shot, kombiná ku a pone ku manera nos a kuminsá fiesta, manera kos a pasa. Enton tur hende, no, no, pero esun último ta manera un grip e ta. E, e, ki dòkter ku tin eksperensia den su práktika privá tur dia i, i, i e komunikashon ku dòkter tin den e sektor di koleganan den kuido ku ta trahando ku covid, kon, kon, kon dòkter ta mira e pida ei? Bon, e nan mi ta kere Esnan la nos bisa den nos komunidat ku ta na kabes i responsabel pa manehá e e situashon di Covid a hasi un ekibokashon. Pasobra manera señor Gruber mes a bisa, fe trempan tabata konosí ku e Omicron, nos no ta bisa agresivo, nos ta bisa virulensia. E virulensia di e vírus tabata ménos, kual ta nifiká ku no ta duna komplikashonnan. Mes tantu ku por ehèmpel e variante di Delta òf mes tantu ku e vírus madre ku a sali for di Wuhan, ya, di coronavirus. Ke mende ora ku a ripará ku e ta ménos virulente, es desir e no ta duna kehonan pisá, e no ta hasi hopi hende bira severamente malu, e no ta pone hopi hende. bai hospital, e no ta pone hopi hende fayesé, anto einan tur hende kuminsá pensa, ah, anto esaki nos por mir'é komo un simpel grip. Anto ekibokashon ta ku no a lubidá di pone atenshon na e velosidat ku e ta plama. E velosidat ku tabata muchu mas haltu kon e delta tabata plama, kon e virus madre i kualke otro variante ku tabata tin, esun ku a kuminsá na Inglatera, esun na Brasil, esun na donde sea, tabata plama. Anto esaki tabata plama manera kandela. Anto e bo tin bo tin un problema ku no ta un problema di e di e gravedat di e loke por kousa, pero bo tin un problema di e gravedat di e volumen di bo poblashon ku e por kontaminá. Anto si bo no tene kuenta ku esei, e konsekuensianan por bira igual na e delta ku tabata agresivo òf e esun original ku a sali for di Wuhan. Ya. E efekto riba kurpa humano, riba kurpa di hende di e virus aki e ta e ta e ta mesun kos paso atrobe mi ta referí hustamente mi ta buska di trese un tiki klaridat kaminda mi ta sinti ku tin konfushon paso loke bo ta tende riba kaya hopi hende ta tuma informashon ku dòkter Isi ta duna na televishon dòkter Isi ta dunele ku un sentido hende ta kohe hasi otro. Por ehèmpel, ku un dia mi a tende bisa ku e no ta aktua hopi riba e pulmonnan, pero mas tantu riba e parti superior di nos sistema respiratorio. Anto bende a bisa, no, e no ta afektá e pulmonnan, mi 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 no mester kuida mas. Ma mira, por ehèmpel, poko dia pasá mi a bai riba un djaweps, mi a bai dal un rònchi den Punda djis kana, mi sinta niun kaminda, ta tin lugánan ku masha hopi ambiente pa bo pa bo bisa ah lo ta great anto ma a na na mi mente a bin e e e dicho ei papiando di dicho ku ta un kos masha na moda di anaki un dicho ku ta bisa nadie sabe lo que tiene hasta que no lo pierde Exactamente. anto caramba mi di bo sa djis un par di dia pasá Mi ta referí na dos tres aña ku nos tin den e situashon aki, nos tabata kana den Punta, drenta den tur e lugánan, bratata ifa ya, brasa, oh bo konta sua, sinta dal un bèt, Punta vibes tabata un kos gran. Awor, tòg mi a mira hopi turista ta tin kuater barko e dia ei, niun hende ku mondkapje, ni lokal ni turista. Anto, di unda e komportashon ei ta bini, dòkter? Pasobra mi ta kere ku einan e problema ta sinti nos, ta sinta nos no ta tumando kos aki na serio. Sí. Nos ta, wak, e echo ku e Omicron su virulensia ta bou, kòrda bon, e malesa ku e coronavirus ta okashoná no esun dje awor aki, tur e coronavirusnan yama SARS. Ku ta nifiká Sudden Acute Respiratory Syndrome. Ke meni un problema respiratorio agudo pasobra e ta bai sinta den bo pulmon. Anto e ta sinta den pulmon prinsipalmente di esnan ku tin hopi reseptor den nan pulmon pa risibí e spike di e coronavirus. Ya, e kapa dje coronavirus ku tin manera spike, esei. Si bo tin reseptor pa risibié, mas e ta hasi daño na bo. Anto bo tin e reseptornan mas haltu ora bo ta sufri di diabetes, obesidat, hipertension, asma, COPD, ya. Pero tambe si bo tin. Dikon, doktor? Ki ki tin di haber un kos ku otro? E virus por, laga nos pone un dje kona ku nos tin hopi hipertension, por ehempel. Hopi hende ta sufri di preshon. Dikon? Na momento ku bo ta sufri di tipo malesanan króniko asina, anto bo mester di resepshon di un remedi ku por yuda bo. Anto ora bo bebe un remedi, si e remedi ta por ehèmpel pa bo kurason, e remedi no sa ku ta na bo kurason so e tin ku traha. Esei ta bai rònt bo kurpa. Entonces bo mester di resepshon den tur bo selulanan ku por risibí e remedi pa drecha e funshon. pero prinsipalmente e afinidat pa e parti di kurason. Dus asina ta ku den e desaroyo di e malesanan króniko, e base fundamental di e malesanan ei ta un sorto di iritashon den tur bo sistema di sirkulashon. Ya nan ta yama endothelial dysfunction. Anto e fayo aki ta pone ku ta bin kambionan den e komportashon i e resepshon di bo kurpa pa ku diferente microorganismo, diferente tipo di remedi, etc. Anto einan bo ta mira un aumento serka hendenan aki di e recepcion di e tipo aki ku nan ta yama e ACE2 receptornan. E ACE2 receptor ta aumenta of su afinidad ta aumenta ku meskos ku e remedi por gara bon na dje pa trese e mehoransa, un otro microorganismo of den kaso ki e virus di coronavirus tambe por gara mas fuerte na dje i kousa e problema mas tantu serka nan ku serka nan ku no tin e malesanan. Keme esei ta e punto nos bisa básiko ku por kousa e problema di e SARS. Awor, a mira ku e Omicron no ta kue e afinidat dor di 30 kambionan ku e ta tin, e mutashonnan den dje, ta 30 nan ta na tur, ku e a pèrdè e afinidat ei ku e reseptornan ei. Dus e komplikashonnan di pulmonal ta bira ménos. Pero ainda bo no por konkluí ku no tin niun otro tipo di komplikashon ku ta surgi, por ta na kurason, por ta na bo nir, por ta na bo higra. Ya, dus estudionan di tempu mester demostrá esei tambe. Anto eseinan ta pone ku bo no mester ta keda kouteloso semper, ku ora bo no tin miedu di su virulensia, Bo mester ta tin miedu di su velosidat di plama i mester a limitá mas na tempu pa e kontakto humano ku semper nos tin nesesidat di dje. Manera bo bisa hoy, si bo ta kana den punda manera antes bo mira mi bo ta kue mi brasa, nos ta brasa otro, saluda otro ku hopi kariño i amor. Pero awor aki bo mester a limitá e kontaktonan serka ser humano pa bo por limitá e kontagio. Ku e velosidat ku a subi te ku nos a mira awor aki. I mi a anunsiá i mi a atvertí ku nos mester wak esaki pasobra e agresividat ta sintá den e volúmen. Anto nos a yega kasi 12.000 kontagio aktivo aktualmente. Nos a bula 30.000 den nos pais en totalidat. Anto esei ta nifiká ku nos gobièrnu, mi ta bisa e kla manera kos ta, nos gobièrnu a tuma desishonnan lat pa evitá e kontaktonan. Ke meni hopi mas trempan a bin gritu asta di parti di e mundu komersial ku a bisa, Hepa, ban ku un toko de keda. Tòg e desishon no a kai pa hasi esei na tempu pa bo por a limitá e kontaktonan. Kòrda bon, den dia hopi nos ta traha. Ya, nos no ta topa otro fácil hopi, pero anochi sí nos ke topa otro. Nos ke distraí, nos ke deshogá, etcétera. Anto esei ta pone ku un toke de keda semper tin un bon limitashon riba e kantidat di kontaktonan. Anto lástimamente awor ku nos ta mira kon CMC ta kasi full i a grita ku nan no por mas, bo ta mira ku e parti elektivo di e kuido ku nos tin asina tantu balor p'e den e pais aki, kompará ku otro paisnan di Karibe por ehèmpel, nos ta haña nos tin ku parele awor aki atrobe. Ke meni kosnan ku bo por a evitá, anto tòg no a evitá. Si si ta un kos ku bo no por a evitá bou di niun sirkunstansia, anto e ta force majeure. Ta forsa di naturalesa, etcetera. Pero por a tuma akshon pa evitá esaki. Ya. Dokter, hopi bia nos lamentablemente nos ta usando rednan sosial di un manera hopi robes. Mi tin ku bis'é, e ta e ta un realidat, niun hende por bisa ku no ta bèrdat. Nos ta na lugar di ta usando e rednan sosial di un manera konstruktivo, nos ta us'el, mi sa, ta ta mi opinion. Personal y mi ta carga mi responsabilidad den loke mi ta bisa. Mi ta sinti cu nos ta usando robes. Tin mil y otro manera. Ah, semper ta bon bini. E, el a wordo crea pa, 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 pa pasa pret, en berdad. E no a wordo traha inicialmente como un mecanismo ni pa haci negoshi na. Pero ora cu nos ta evalua cuanto cos bon nos por haci cune, anto esey mi ta, mi ta bisa pasobra atrobe e hecho cu nos tin hende creando confusion ainda riba e vacuna, ku ku por ehèmpel mi a lesa riba Facebook un pregunta ku dikon e periodistanan ku ta asistí na e rueda di prensa no a puntra e dòkternan e outoridatnan sinta aiden kuantu hende a muri pa motibu di e booster ku nan ta skondiendo bèrdat ku hende ta muri pa motibu di e booster shot. Ki ki tin di berdad? Ami no ta ke pone dokter Schoup den e den e den e stoel di di gobierno ni e tin di maneho mes meskos ku kada bia ku nos a entrevista kualke profesional ku tin di haber ku covid nos no tin nos no ta aki pa husga gobierno ni pa sinta dokter responde kosnan. den e lugá di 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 esnan konserní. Pero loke mi sí mi ke menta trese un tiki klaridat pa esnan ku ta lesa riba retnan sosial i ku ta haña pasobra mi tende por ehèmpel un señora grandi bisa poko dia pasá ku e no sa kiko e tin ku hasi paso su sobrino a bis'el ku si e ta tuma e booster shot e ta kore risiko di muri. Anto tin mas mal informashon riba retnan sosial. Ki dòkter por bisa riba esei? Bon, laga mi kuminsá na bisa ku e booster shot no ta diferente for di e promé ni e di dos bakuna ku nos a haña. E ta igual. E yama booster shot pasobra na momento ku bo a haña e promé dos bakunanan, bo ta krea un nivel di antikuerpo den bo sistema ku ta bo defensa kontra di e momento ku lo bo topa e vírus real. Anto e ta un teknologia mas moderno kompará ku ántes. Ántes bo tabata haña e vírus ku nan a manipulá den den laboratorio hasiendo e swak manera e omicron ta sosodé ku su mutashon. Anto rije nan dunabe den un ino den un inyekshon pa bo kurpa kuminsá traha antikuerpo kontra esun swak. Anto pa dia bo topa esun fuerte bo tin un defensa kontra dje. Awor ki sistema ta otro, e ta via di e mRNA ku e informashon di e vírus ta bini den bo sistema pa abo por reprodusí, laga nos bisa un imitashon di e vírus, anto pa asina bo antikuerponan kontra dje wòrdu produsí. A a señalá dor ku a kuminsá bakuná na mundu den luna di yanüari, febrüari di aña pasá. Anto ora despues di tres, kuater siman, depende e tipo di e bakuna ku bo a tuma, bo a haña di dos shòt. Anto ora outomátikamente despues di seis luna, Investigadornan rònt mundu por hasi den tur pais ku a kuminsá bakuná nan poblashon por hasi análisis dor di selektá sierto hende ku boluntariamente ta duna pa nan wòrdu investigá, anto e por mira kiko a sosodé ku e antikuerponan. E tendensia tabata tur kaminda ku e antikuerponan a kuminsá baha, nan a kuminsá pèrdè forsa. Anto ta nifiká ku si bo topa un vírus òf un variante agresivo di e vírus den momento ku bo antikuerponan ta baha, Anto bo tin mas problema. Anto ki ta pasa? Bo ta tuma un booster shot pa subi el bek. E no ta nada nobo ni nada straño pasobra nos babynan ku ta wòrdu vakuná na dos luna, ta ripitié na tres luna, ta ripitié na sinku luna, ta ripitié na dieskuater luna, e diesun luna kaba dieskuater luna, e babynan a haña un trayekto di vakunashon kompleto, pero Ora a señalá ku e antikuerponan pa difteria, pa kenkus, pa tetanus, etc. Pa poliomielitis ta baha bèk den algun aña, na kuater aña nan ta haña un booster bèk na skol, anto kaba atrobe e ta bolbe ba, na dies aña nan ta bolbe haña el. Anto ora nan haña e dos boosternan, a mira ku e ora si e antikuerpo ta keda stabil den kurso di tempu despues di nan bida, apesar ku nan ta sigui krese bai, anto solamente den sierto okashon, por ehèmpel, bo haña un aksidente ku bo tin mester di un bus di e tétanos, bo ta tuma esei un kachó mordé bo òf algu asina. Ke men ta análisisnan ku semper a wòrdu hasí, ku awor aki tambe ta tuma lugá, pero tin ku tuma lugá den korto tempu, ku poblashon mas chikitu pa saka konklushonnan mas rápido i aktua mas rápido, pasobra e krísis E kantidat di virus ku tin rònt mundu no ta duna nos tempu pa para, bisa e para un ratu, no no infektá yu hende, nos ta bai analisá promé bin bèk. No. Bo tin ku hasiel e agudo. Anto esei ta pone ku e booster shot no ta diferente for di e otro shotnan, pero ta djis pa bolbe lanta bo antikuerponan. Naturalmente, si mi duna bo un paracetamol, bo ta bisa, ay, tur un remedi masha simpel, un remedi un tiki inosente, pero tin hende tambe por muri di paracetamol. Ke meni, lo no ta asina ku yun hende no ta muri di bakuna. Tin hende ta muri di bakuna. Pero e kos ta, ku ora mi bakuná mil hende, mi por permití dos òf tres muri, no mas. Korekto. Bo a komprendé? Anto esei bo tin e komishonnan étiko ku ta analisá e sifranan ku ta sali for di investigashonnan pa bisa, oke, kon étiko e ta pa permití un poblashon di tantu wòrdu protehá kontra di un mortalidat chikitu. Anto esei te ainda ta aseptabel. So si e no ta aseptabel, e bakuna i e shòtnan, e booster shòtnan no por wòrdu permití. I naturalmente, fe ora e coronavirus aki a sali, Ta tantu teoria di konspirashon a bini kontra di e coronavirus mes, ku ta den laboratorio traele, a lag'é kai na e Wuhan su merkado, e nan la plama bin tiramentu, etc. Tin hopi mas, tin hopi mas. Militar, dòkter merikano, etc. Ke meni tin hende ta biba den suspenso, anto ta gusta bini i biba tras di e teorianan di konspirashon aki. Pero nan no por prob'el. Nan no por prob'é. Anto mi ta bisa, si bo tin un data sientífiko, anke kon lié bo a hañ'é, anke kuantu bo por kuestion'é kompará ku otro tempunan ku bo tabata hasi bo investigashon, si bo no tin un kontra argumento o un kontra hipotesis ku bo por proba, ta esaki bo tin ku biba kuné. Korekto, Sí, esaki bo tin ku biba kuné. Dòkter, poko dia pasá mi a topa un persona ku a haña coronavirus resientemente. El a pasa su temporada i el a haña dolor di kabes, el a haña kitata, no tabata masha kos. Pero e di for di momento ku el a rekuperá, e ta kana i e ta kansa. E ta biba ku un dolor di kabes konstant. Es desir ku e efekto di e virus ta laga atras sierto problemanan. Esaki tambe mi ta mi ta puntra dòkter, pasobra tin hende ku ta bisa, ay no, mihó e kos mi ta pasa den dje, ya mi ta kit'é fo'i man. Lugar tin hende ku a repetí dosis tres biaha den e último tempunan, pasobra nan ta mi konosé un persona na Hulanda hañ'el, bini Kòrsou bolbe hañ'é akinan, ke men e ta algu ku bo por hañ'é dos tres biaha. Si bo ta hañ'é dos tres biaha, kada biaha e ta laga un konsekuensia mas severo atras? No nesesariamente mas severo, pero bo ta mira meskos ku den kaso di un influenza, ku ta e griepvirus normal, tambe tin personanan ku despues di e griepvirus ta keda hopi tempu malu. Hopi tempu swak, hopi tempu debil, hopi tempu kansá, hopi tempu ku resea kòrtiku, siendo ku bo ta midi nan saturashon, e saturashon ta bon, ke mende kantidat di oksígeno ku ta yega e kurpa ta ta bon, pero nan ta sinti e kansá. Esei bo ta haña ku e omikron aki tambe. Mi ta mira e tur dia. Den mi ofisina tur dia mi ta mira hendenan ku a pasa den malesa di omikron aki i a keda, esunnan ku a pasa den e covid-nan mas promé, e delta. Esnan ku a bai hospital prinsipalmente, komplikashon hopi grandi, ta keda ku e síntomanan ku nos ta yama un nasleep di e malesa. Anto esei bo ta keda mir'el. Ke meni e tipo di hendenan aki tin ku keda bou di vigilansia, keda ku kòntròl, keda wak nan kosnan, pasobra un manera mi a bisa e efektonan di largu tempu di e coronavirus ainda nos no por konkluí Kiko e ta bai hasi aki sinku aña? Kiko e ta bai hasi aki dies aña? Nos mester keda mir'el dia pa dia pa haña investigashonnan ku ta duna resultadonan ku nos por tene na dje. Ya? Anto esei ta un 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 proseso dinámiko ku nos mester biba den un krísis. Bo no por bia hasi el e otro. Ya. Awor nos tin un tradishon atrobe a lanta asina tantu komentario i tantu guera kontra di e vakuna. Ku ta p'esei nan a traha e virus pa por bende bakuna, ku si ta misa ken ta birando milionario ku e bakuna, etsetera, etsetera. Shonnan, nos konosé vakuna for di tempu ku nos a nase. Nos konosé, nos yunan konosé vakuna for di tempu nan a nase. Nos kachó, nos tin, nos tin un kachó, promé kos ku nos ta hasi ta hiba e kachó dòkter. Kuantu siman e tin? Pasobra e tin ku haña tres vakuna serka. Ke men, e no ta nada deskonosí pa nos. Pero nos a kai den e den e den e wega di esnan ku ta papia kontra di e vakuna. Mi por komprondé ku manera tur vakuna por generá un reakshon. Mi ta kòrda ántes ora ku nos ta taña e vakuna na skol, un kos ku nan ta ta pone un kos plèstik akinan pasobra ta saka un manera un bolombònchi un kos masha grandi aki ku nan ta nan ta traha un kos di plèstik pa bo no haña mas problema ke kos. Ke men e tabata baña reakshon esei tabata e pregunta. Dòkter. E tanto e booster shot como paso ainda ta lamentabel di nos tende cu di por ehempel den e comunicado di hospital cu di dieshete hende cu tabata den intensive care solamente dos tabata vacuna. Anto manera semper a bisa hecho cu bo ta cu bo tin e vacuna no ta libera bo 100% cu bo no ta bay haña e virus. Pero en todo caso solamente dos tabata vacuna. Awo hopi hende ainda tin e problema di e vacunashon, tin hende cu a vacuna un bia so, tin hende cu no a haña e booster shot. E e e tur eseinan pa miedu, awo nos a bisa e virus ta laga consecuencia. E vacuna ta ta laga consecuencia tambe? Sí, pero mas positivo cu negativo. Ok. Naturalmente bo tin un grupito chikitu cu tene por ehempel no sa con pa soluciona pa nan, cu por ehempel ta alergico pa e bakuna òf alérgiko pa kualke produkto ku tin den e bakuna. Ora nan pasa e promé nan mir'é, anto nan no por pasa e di dos. Pasobra e kos por bira pió, nan por kai den shòk, haña nan den hospital, haña nan den intensive care, anto bo ta evitá esei. Ke men di, semper i kuando bo tin ku wak kon un hende ta reakshoná riba algu, pero e gran mayoria. Gran mayoria ta reakshonando positivo, ta reakshonando bon despues di opservashon di diesinku minüt ku nan a kabi pas'ele. Mayoria bia no tin problema, despues tampoko no tin problema di largo plaso. Mi mes por ehèmpel, ora mi a tuma e promé bakuna, mi tabata un di e promé médikonan ku a tum'ele komo parlamentario tambe, anto mi tabata sinti mi kansá, mi a keda tres dia hopi kansá. Esei ta un side effect di e bakuna, ya. Anto, naturalmente doló kaminda bo pas'ele, ya. Anto tin bia doló ta kana bai te bo e brasa sega sierto hende. Tur kos ta dependé individualmente kon bo ta reakshoná. Pero kosnan ku ta pasa den dos, tres dia, mi ta tum'é, mi ta tum'é. Bo a komprendé? Ke meni e bentahanan ta muchu mas grandi. Anto, e sifranan di hospital ta demonstrá esei. Pasobra ta na hospital ta esunnan ku ta severamente malu ta drenta. Si bo no severamente malu bo di nada bai hasi hospital. Ora bo ta na hospital anto bo mira ku sifranan di hospital ku ochenta pa nobenta por shento tabata no bakuná anto esei ta palabra kla. Ta ken ta bai un guera sin arma? Niun hende tòg? Bo no ta bai un guera sin ku bo tin un arma pa protehá bo mes. Awor aki tin un protekshon ku a wòrdu desaroyá. Bèrdat, el a wòrdu desaroyá eksperimentalmente den krísis i a wòrdu apliká tambe den krísis. Ke meni, te esei ta e mion ku bo tin. Bo bo bisa bai mi ta bai sin arma. So si bo bai sin arma, anto e konsekuensia ta bo mester tene kuenta ku bo por haña resultado den hospital. Awor mi tin ku bisa, mi no tin muchu komprenshon pa esnan ku no ta tuma e bakuna a base di miedu. Pasobra miedu ta enemigo numero un di e ser humano. Anto miedu bo ta kit'el ku informashonnan korekto, informashonnan al kaso, pero tin algun hende ku di prinsipio ta kontra di bakuna. M'a mir'el tempu m'a traha na konsultasiebureau tambe, ku mamanan di babynan ta bisa no, e yuki no ta tuma niun bakuna. Prinsipio, sea ta kredo, semper ta sea ta filosofia di bida, sea ta religion, sea ta kultura. Anto esun ai si mi tin rèspèt pa nan. Mi tin rèspèt pa nan. I pa nan awor aki mi ta bisa mi ta kontentu ku a bini un zelftest. Pasobra ku e zelftest nan e hori por wak kon nan ta pará pa ku e coronavirus. Pasobra den un tèst ku bo ta hasi den diesinku mei ora bo por lesa kaba pa bo tin un indikashon si bo por a ta na peliger si òf no. E ta un screeningstest. Oh dòkter, e ta algu interesante e zelftest ei. Pasobra tin tin un tiki konfushon ku si e ta realmente efisiente òf no, si si ke mi ta hasi ora mi ke men m'a sali positivo pero ainda mi tin e duda pasobra mi a tende ku e tèst no ta bon. Ta importante pa nos, nos tin ku bai un pausa pa esnan ku ta hasi nos programa posibel ora ku nos bini bèk nos papia un tiki di e tèst ei pasobra e ta algu ku tambe a krea un tiki konfushon. Tin hende ta bisa, Pakiko mi ta hasi el? Si mi ta positivo, ki mi tin ku hasi? Tòg mi tin ku hasi otro. Si mi ta sali negativo, mi no ta sigur. Tin un tiki deskonfiansa. Ta importante pa nos tende di parti di un di un dòkter, di un médiko bisa presis kiko e e tèst ei por trese komo algu positivo den e laman di posibilidatnan ku tin den e kantidat di informashon ku nos ta haña, algun bon, algun ménos bon, riba retnan sosial, den tur sentido, hende ku ta pretendé di sa mihó, ku ta duna konseho, no hasi esaki, hasi esaya. Anto den e komunidat aki, ora ku nos ta mira nos komunidat chikitu, e situashon di hospital di siman pasá, nos ta spera ku awe ku e programa aki ta pasando e situashon a bai den e kaminda di normalisá na lugá di bai mas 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 severo. Nan ta bisa no hay mal que dure cien años. Mi ta spera ku en bèrdat e ta asina, pero tòg e e ta manera e ke bai pero nos no ta lag'é. Ta un bon punto di reflekshon. Nos a kumpli ku algun anunsio djis nos a bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí! Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met Tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Lopdemet na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Shona e nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe tokando un tema atrobe. Nos no ta papiando kisa nada nobo, pero nos ta aktualisando sierto konsepto, sierto reflekshonnan i nos intenshon ku e programa djawe ta amplia e nivel di konsientisashon riba loke ta pasando na Kòrsou. Promé ku nos sigui ku nos kombersashon ku nos invitado, nos ke kòrda bo ku nos a yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku 37 aña ya mas di servisio riba un tereno sumamente difísil ku ta e tereno funerario. Servisio funerario ta rekerí di un kompromiso, di un commitment ku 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 e dunadó di servisio, pero tambe ku e famia, ku nos leinan, ku tur e ta no e ta bai mas ayá di un seremonia, di un ritual, di un despedida di un difunto. Tin un kantidat di dokumentashon ku mester tuma lugá i tin un kantidat di di aspektonan étiko ku mester tuma lugá ku solamente un organisashon ku e eksperensia i ku ta traha ku profeshonalismo i hasiendo uso di e palabra rèspèt ku ta algu sentral den e servisio di El Señorial, bo por haña e servisio manera mester ta. Ta p'esei nos ta rekomendá bo Agensia Funeraria El Señorial ku papiando di rèspèt i dunando kumplimentu na e reglanan di gobièrnu a instalá su drive-thru pa asina Bo por despedí di bo ser kerí di un manera rápido, fásil i sigur, safe, pa loke ta trata Covid 19. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. E temporada aki a pone ku sierto servisio mester a keda aktualisá i ta p'esei Labdemed a kambia kompletamente su manera di duna servisio, hasi el e mas dinámiko, mas fleksibel i nos a krea un tim ku ta bai duna bo e servisio di laboratorio te den bo kas, lokual ta sumamente importante. Dikon? Pasobra e sirkunstansianan ta pone ku hopi hende no por mobilisá fásilmente. Pero ademas di esei, nos tin un kantidat di biahero, nos tin biaheronan residente, biaheronan bishitante ku ta rekerí di un servisio rápido, di un servisio efisiente i ku ta konta ku e palabra ku kual nos tin un kompromiso masha grandi ku ta Konfiabilidat. Ta p'esei nos ta rekomendá bo e servisio di Labdemed. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. I na nòmber di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Pasobra Bon Biní ta un lugá kaminda bo ta hasi kompras den e mihó ambiente. Nos tin un kompromiso kompleto ku e protokolnan di Covid 19 pa asina desinfektá garoshi, tur loke ta nesesario. Pero ademas di esei bo ta hasi kompras na e bon preis. na e bon ambiente i ku e servisio úniko ku nos ta pone semper komo nos meta di duna un servisio markando diferensia den e servisio di un supermarket. Yen di kosnan great, yen di kosnan dushi, kan kan di produktonan na bo disposishon, pero ku un servisio úniko ku ta e servisio di Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos a kontinuá ku nos kombersashon interesante, nos invitado Dòkter Yves Scope. Dòkter Scope, nos a keda pendiente ku un un detaye ku ta e asuntu di e self-test. Ki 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 bentaha a trese esei? Pasobra hopi hende ta bisa si no a introdusí un maneho, no ki ki realmente nos por bisa di e tèst ei? Bon, laga mi kuminsá splika señor Gruber ku tin kuater diferente tèst eksistente relashoná ku covid. Ya. Aki na Kòrsou riba merkado? Na Kòrsou, si. Si, ok. Bo tin e PCR test. Ok. Ya, ku ta esun ku ta bai midi ofisialmente pa wak. Ok, ok. Ma kere ku dòkter a referí na kuater self-test. No, no, no. Ok, ok. No, self-test tin diferente. Mi sa kuantu tin aki. Pero ta kuestion di marka, pero ta mesun sistema, no? Di fábrika, etcetera. Ok, ok. Pero bo tin tambe e test di antigeno via un laboratorio ku bo ta hasi, por ehèmpel, ora bo ta di tres dia ku vakashon. Bo tin e Zelftest, ku tambe ta un tèst di antigeno, pero ku tin un un asesibilidat muchu mas haltu. I bo tin un tèst kaminda bo por midi, si bo no a bakuná ainda, bo por midi si bo a haña e coronavirus sin ku bo a ripará. Oh, ok. Anto esei ta e tèst pa wak si bo tin e antikuerponan ku a mustra ku bo a yega di hañ'é, si òf no. Of te asta ku por mustra si bo tin ne na e momento ei, si of no. Ok? Mi ta kòrda na inisio di coronavirus, mi a haña un un par di síntoma di grip, dus mi a kore bai wak, i mi a rekuperá basta lia, mi a kore bai wak, no vi un PCR test, pasobra mi ta tin síntomanan ku tabata kuadra ku e definishon di akel akel entonces pa bo hasi e PCR test, pero mi a kore bai hasi e loke nan ta yama e sneltest di IgG, IgM, pa wak si mi a haña e coronavirus, anto mi no ta, mi no a hañ'el. Ok. En todo caso, awor ku e zelftest a wòrdu introdusí dor di gobièrnu riba 31 di desèmber, es desir, e tèst a wòrdu aprobá komo un tèst válido riba merkado, un tèst ku inspekshon di Kòrsou tambe ta di akuerdo, di medisina ta di akuerdo kuné, ke mester ta un tèst ku bo ta screen a base di su sensibilidat, ya, i su spesifisidat, loke ta deskribí semper den un tèst, pa bo wak kon representativo e ta. Anto si bo wak e tres tèstnan ku bo ta wak si e vírus ta presente, e zelftest, e antigeentest na laboratorio òf e PCR test, naturalmente e representatividat ku PCR test esun mas haltu. Sigui pa e antigeno na laboratorio, sigui pa e zelftest. Si mi no ta ekiboká, e representatividat di e zelftest ta entre un 56 pa 84%. Es desir, den kaso ku bo hasi un tèst el a sali negativo, den un 55 pa 84% bo por ta garantisá ku e ta representá bèrdat ousensia di e vírus. Si e sali positivo, igual. Right? Ke men di ta keda un persentahe ku nos ta yama fout negativo òf fout positivo. Tin hende ku hasi un zelftest, haña ku el a sali positivo, tòg e no tin e vírus. Korekto. I tin hende ku hasi e zelftest sali negativo, anto tòg e tin e vírus. E último grupo aki ta e grupo ku por ta peligroso pa kontaminá. Pero, laga nos no lubidá, Mi por kontaminá bo na diferente manera. Mi por kontaminá bo dor di mishi. ku un área di superfisie kaminda abo ta mishi despues, siendo mi ta tin e vírus na mi man, anto esei ta nifiká kon mi ta prevení esei? Lavando man, si. E lavamento di man frekuensia, e higiena di e mannan personal frekuente. Kon e vírus ta yega na mi man? Dor di mishi na mi boka, òf mishi na mi nanishi, òf mishi na mi wowo. Ta un kustumber humano. Si. Kon mi por evitá esei? Ora mi bisti mondkapje, mi a evitá ku nanishi ku boka por wòrdu mishi ku mi man. Dus mi ta bolbe prevení atrobe. Ta p'esei mi ta boga pa nos hasi NNN. Nos no por skohe pa un método di protekshon, nos tin ku skohe pa tur método di protekshon. Korekto. Right? Si mi ta tin un close contact ku un hende ku a sali positivo, na momento ku el a sali positivo mi mester wak, hepa, ki dia mi ta tin kontakto kuné? Si por ehèmpel el a bèl mi awe bisa mi, hey, m'a tèst ayera, m'a sali positivo. Ora ku e bisa mi el a tèst ayera ta nifiká ku e ta tin síntoma. Anto ta nifiká ku ami tabata den su bisendario, sea ku e ta tin síntoma òf ku e no ta tin síntoma. Por ehèmpel, mi tabata den kontakto kuné tres dia pasá, dos dia promé ku el a tèst. E por a desaroyá su síntomanan un dia promé ku el a tèst, òf promé anto e no a divulgá mi pa keda leu òf mi no a manta leu, etsetera. Loke sea, fayonan humano. Pero si mi a bai serka dje ku mi tapaboka, mi a wanta e distansia sosial òf físiko, mi ta preferá usa e palabra físiko, e distansia físiko, mi a sòru hasi mi higienenan di man, e chèns pa mi wòrdu kontaminá dor di dje ta wòrdu limitá. Korekto. Pa e kontaminá mi e mester tin síntoma, e mester tabata tosa, òf e mester tabata nister, òf e mester tabata mishi ku mi, etsetera. Anto mi mester evitá e kosnan ei. Awor dòkter e hendenan ku ta asintomátiko, pasobra mi mi konosé un hende por ehèmpel ku mester a bai afó, el a bai hasi su tèst normal pa e por bula, e nan a bis'é bo ta positivo, pero e di e no ta sinti apsolutamente nada, nada. Korekto. Awèl einanan un zèlftèst ta tin su balor agregá, pasobra e ta kosta bo un bagatèl, Bo ta yega botika, bo ta kumpr'el, bo ta bai, bo ta bisa, Hepa, mi ta tin kontakto ku e persona ei, laga mi screen, pasobra bo tin mira komo un screening. Laga mi screen wak si mi por a wòrdu kontaminá. Anto e mihó momento pa hasi esei ta ora bo ta tin sinku dia pasá kontakto ku e persona. Pasobra e hora ei e load di bo kantidat di vírus den bo kurpa i den bo garganta, den bo nanishi, por yega un nivel ku bo ta midiel e mas fásil ku e tèst ku tin su sensitividat mas abou ku e otronan ku ta e antigen tèst i zèlftèst. Si mi kore hasié e di dos dia despues òf e dia despues, por ta e ta sali negativo siendo ku mi tin e vírus tòg. Ke meni tambe e pasenshi i e timing ki ora bo ta usa e tèst ta importante. Anto einan tin hopi falta di informashon. Dòkter, Entonces un mi ta pregunta. kontentu ku un programa asina aki. Ma, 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 ma haña un, un, si por ehèmpel mi tin, mi tin e, e, e vírus, pero mi a hasiel e muchu lihé, anto el a sali negativo. Exactamente. E, ban bisa, dos dia ku mi, ku mi ta tin kontakto ku e persona, Pero ora ku mi a tende ku e persona ta positivo, mi a bai, mi a bai hasi el'e, pero dos dia. Mi dòkter di mi mester a warda sinku dia pa e desaroyá. Pero mi ta hasi el'e na dos dia. I den e dos dianan ei e ta sali negativo. Mi por kontagiá tòg? Klaro. Por ta bo ta kontagiá, anto bo a hasié muchu trempan, no ta tin sufisiente material di e vírus, antigeno di e vírus pa e tèst por mustra positivo, pasobra e tèst mester di un threshold mas mas haltu. Pero mi por contagia hende si. Claro, claro. Ya, ya, ya. Y sigur si bo no tene bo mes na e reglanan di Correcto. di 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 Sí, di prevencion. Di prevencion, Sí, bo comprende? sí, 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 Ke meni ta p'esei e indicacion preferibel no haci e test pa lo un hende puntra mi por ehempel, cuanto bia mi tin cu haci e zelfde? Mi di, si bo tin hopi sèn hacié tur dia. Sí. Si bo ke hacié tur dia, hacié tur dia, basta bo tin sèn pa cumpr'e. Sí, sí, sí. Pero no tin sentido pa haci un test di zwangerschap por ehempel tur dia of tur luna. No, bo ta hasi e test di zwangerschap ora ku bo no a mira bo regla. E hende muhé ta warda ku el a no a mira su regla pa e hasi un zwangerschap test. Òf síntomanan pa e hasi su zwangerschap test. Kemeni den e kaso aki tambe bo mester tin e timing korekto pa bo hasi el. Anto kòrda bon, tin hende muhé tambe ta hasi test di zwangerschap ta sali negativo, tòg nan ta na estado. Korekto, korekto, Right? korekto. Anto nan mester bai hasi un otro test via sanger pa haña sa. Kemeni e timing pa e zelftest ta importante. Ora e persona bisa bo. El a sali positivo, bo ta tin un close contact kuné, bo ta konta fin momento ku bo tabata seka dje, pa sinku dia despues bo ta hasi un antigen, pasobra bo ta bai den karentena, bo tin bai den karentena pasobra bo tin kontakto kuné, bo ta bai den karentena, un karentena ku awor a bira shete dia no mo di bisa, pero di seis dia ta eksigí pa bo tèst, ya, anto mi ta bisa sea sinku òf di seis tèst bo ta hasiel. E eksigensia di gobièrnu òf di e tim di kalamidat ta bini ku mester tèst teori ku un PCR tèst. Anto esei si mi ta un tiki eksagerá. Mi ta yen eksagerá dikon? Pasobra awor aki no solamente bo ta pone hopi mas peso riba bo komunidat pa ku tèstmentu di PCR riba e riba e gastunan di gobièrnu pa ku e PCR tèst ku ta muchu mas karu en bes di e antigen tèst ku a wòrdu aprobá dor di gobièrnu. Si e antigen tèst no por ta sufisiente representativo, bo no mester a introdusié tampoko. Ya, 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 ya. Dòkter, un hende ku ta haña, so esei ta e kaso di un persona ku mi konosé ku a bisa mi el a hasi e tèst, el a sali positivo. Di el a haña un strepi korá plus un strepi un tiki mas delegá of mas otro abou. Indikashon ku e tabata positivo. El a spanta, anto el a kumpra un kaha ku ta bin ku hopi sigun mi of el a kumpra hopi mi no sa. Anto el a despues di un rato el a bolbe hasi un otro i e otro a sali negativo. Kiko ta rekomendabel den un situashon asina? Pasobra e ta e di e ta bai e ta bai atendé ku esun negativo pasobra e ta sinti ku e no mester keda será, por ehèmpel. Pero si bo ta hasi un di tres, Ki ta bai sali? Ki ta bai pasa? No, ami semper ta bisa, anto den mi trabou tambe mi ta siña mi studiantenan ku ta kore stansia ku mi, ora bo manda un pashènt laboratorio, anto bo haña su laboratorio, bo lesa su laboratorio, bo no por saka yun konklushon si bo no sa kiko e pashènt ta bin kuné, kiko el a presentá, ki ta su klínika, right? Ke mende un tèst solamente, un resultado di un tèst solamente no ta bisa mi nada. Mi ta bolbe kompará ku e tèst ku ta paresido, esun di zwangerschaptest. Si e señora bin serka mi bisa mi, Schoop, ata mi zwangerschaptest dos strepi ta positivo, Mi promé pregunta na dje ta, ki dia tabata bo último regla? Korekto. Pasobra sin e klínika mi no por saka konklushon ku ta vals positivo òf no. Ke meni, un persona ku hasi un antigen tèst, mi promé pregunta ta dikon bo a hasi e promé antigen tèst? Enton dikor el a sali positivo òf dudoso? So por ta esei ta muchu diki, dudoso, dikon bo hasi di dos mesora su tras? Ki ta e sentido? Ke meni, nos mester kuminsá hasi kosnan segun e manera efektivo i efisiente. Anto, un bia mas, mi ta rekomendá tur hende, mi ta wak un ratu den bo kamera, Grupo, pa mi bis'el na nos pueblo di Kòrsou, ora bo tabata un close contact, bo tin ku warda un par di dia, sigur, mas o menos tres pa kuater pa sinku dia i no mesora despues ku e ta tin kontakto ku bai a sa ku ta positivo un sinku dia ta e timing mas adekuá pa bo bisa mi ta bai hasi un tèst. Si bo tene ku ta laborá bo tin ku bai bèk bo boka di trabou ora bo hasi e e tèst ei anto bo tin duda sea pasobra bo ta sinti algu òf pasobra bo ta duda den e tèst anto en bèrdat e di seis dia bo pasa un PCR tèst. Pero un bia mas, Organisashon di Medikonan di Kòrsou di kas a bisa e protokòl ku tin ku bai screen tur hende e di seis dia ku no tin keho ta un tiki apsurdo. Ami ta haña ora e screening por tuma lugá ku e tèst na kas pa mira ke ta negativo si òf no. Ya, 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 ya. Anto mi ta asta haña, señor Gruber, so laga mi agregá esaki, mi ta asta haña ku bo por involukrá e doño di trabou huntu ku e trahadó den e tèstmentu ei. Un doño di trabou por kumpra un kantidat pone na su trabou, e ta bisa oke, kada trahadó ku bini ku a sali for e karentena e di seis dia, ami lo ke hasi un antigen tèst akinan na port di trabou. Den mei ora bo sa si ta e doño, si e doño di trabou ta bisa mi mes ta finansi'é òf ta bisa nos ta parti e gastu òf mi ta prefinansi'é pa bo, loke sea. Asina bo ta organisá un kos pa bo por yega na un bon kontenementu di e malesa. Ya, ya. Shonnan, atrobe, semper mi ta bisa i i inkluso tempu ku ku nos ta tin e programa di salú, ku dòkter Schoop tabata un di nos kolaboradornan frekuente tambe den e programa, ami semper a bisa kada un di nos ta responsabel pa nos salú. Anto, tur e preguntanan ku mi a hasi dòkter Schoop un ratu pasá ta pa bosnan mes pone e pùzel ei i bosnan mes saka e konklushonnan. Pasobra mi a kaba di puntra dòkter si e e virus ta laga sekuelanan atras. Anto bo kurason no ta keda funshoná mesun kos den hopi kaso, no ta tur no ta tur kaso, bo bo nir no ta no ta keda funshoná mesun kos, bo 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 pulmonnan por ta. Anto si bo ta un hende ku sobrepeso por ehèmpel, dòkter esei ta otro pregunta, mi a yega di tende ku un persona ku sobrepeso, lokual ta un kaso hopi frekuente na Kòrsou, E no solamente ku e echo ku e tin sobrepeso ta krea problema pa hala rosea, pero aparte di esei ta bèrdat ku e vèt produkto di e sobrepeso ta un style di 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 tereno fèrtil pa e vírus plama mas tantu? Bon, en bèrdat na Kòrsou nos tin sifranan haltu di obesidat i di sobrepeso. Di sobrepeso 67%, obesidat un 30 i piko por shento, ke mei hopi. I ta p'esei Mi a mi a splika na komienso ku e tipo esei ku tambe ta un malesa, obesidat ta un malesa, tambe e hendenan tin e e reseptornan oumentá pa risibí e vírus. No ta nesesariamente e vèt, pero e reseptornan ku ta oumentá dor di e situashon di e malesa króniko ei. Right? I ta p'esei den e gritu di diferente pais nos ta bai konsiderá e coronavirus awor aki òf e omicron komo un grip. Tur hende ta imaginé, etcetera, etcetera. Bo ta lubidá ku bo no por kompará apel ku pera. Korekto. Bo no por kompará un pais kaminda tin e morbididatnan di malesanan króniko abou, ora ku ta un grupo chikitu ta kore e riesgonan si bo laga e kos plama bai pa loko, kompará ku Kòrsou ku tin sifranan hopi haltu. Nos tin alrededor, manera mi a bisa, di 33% obesidat, 67% di sobrepeso. Nos tin 18 pa 20% registrá di diabetes. Yo sa kuantu ta kana rònt ku no ta registrá. Nos tin un 50 pa 60% di nos poblashon ku ta sufri di hipertenshon, preshon haltu, hereditario, hopi bia kosnan di famia i relashoná ku kustumbernan di ántes di brakwater, etsetera, etsetera. Kaminda e nirnan a adaptá i ta bin problema despues. Nos tin hendenan ku ta biba pabou di un refineria ku ta eksistí mas ku shen aña, kaminda ku nan a wòrdu kontaminá i a desaroyá COPD, enfisema, asma, etsetera. Ke meni nos pais no por kompará ku Spaña, nos pais no por kompará ku ku Suisa, no por kompará ku Hulanda, pasobra nos tin otro tipo di malesanan di riesgo pa tipo di infekshonnan asina aki. I ta p'esei nos no por sali bisa, ban konsiderá esaki un grip, laga e plama bou tur hende numa, anto nos a krea un imunidat di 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 grupo, anto nos ta kla. No, e riesgo ta muchu haltu pa nos hospital, muchu haltu pa e mortalidat ku nos ta mira den e dianan aki ta hopi haltu tambe. Ya, ya. Dokter, pa nos konkluí, e e echo ku nos tin ya, nos ta bayendo den e di tres aña di di problema ku e pandemia aki, den kual nos a papia, nos a pasa den lockdown, nos a papia den toke de keda, nos a papia di un estrès konstant, paso asina bo ta nister, bo ta e susei, mi tin ku mi tin e kos o mi no tine, Mil i un kos, muchanan na skol ku tambe ta ta haña problema di di kontagio, hende ku tin hende grandi na kas ku ku no bai seka opa, no bai seka oma paso Su defensa por ta bou, si. Korekto. Tur esei a a trese un problema ku segun mi a yega di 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 lesa, no ta solamente na Kòrsou, rònt mundu a kuminsá mustra sifranan mas elevá di ansiedat, di estrès, di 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 depreshon, etsetera, etsetera. Kon nos mester atendé esei pa futuro? Ok, hopi bon pregunta, Gruber, pasobra hopi bia mi ta grita nos ta den un pandemia ku ta ku tin mas pandemia den dje. Korekto. Pandemia den pandemia, ya. Anto e pandemia ku ta den pandemia, manera bo a indiká, ta e pandemia di e reakshonnan emoshonal riba e krísis di e pandemia di e vírus. Pero tambe pandemia ku e lockdownnan a trese, por ehèmpel di oumento den problemanan doméstiko, relashonal, etsetera, etsetera. E ansiedat, e depreshon, e nervosidat, etsetera, tur a oumentá. Tur a oumentá. Pero no tin atenshon pa nan, so tin ku tin ku wak e promé liña ku ta e atake di e vírus, e limitashon di e vírus, anto esakinan ta kai atras. Pero. E ta bai tin su reperkushon. E ta bai tin su reperkushon kaminda sikatrisnan ta wòrdu kreá, foral den e parti di abuso doméstiko, abusonan relashonal ku ta keda pa restu di bida. i ta bai tin su reperkushon riba bo gastunan tambe di pais den bo salubridat. Pasobra e hendenan aki ta bai tin mester di mas ayudo, mas servisio médiko, etsetera. De otro un banda, nos no a pone atenshon den e maneho di e krísis ei pa ku esaki. Anto esei ta un lástima. Pasobra mester a pone atenshon, mester a hinka den e tim di krísis sikólogonan, sosiólogonan, maatschappelijk werkernan pa nan por bisa kiko ta e reflekshon di kosnan ku ta pasa ku hende pa den e maneho aki bo dirigí riba esei tambe, pa esei tambe tin su prevenshon. Pa esei tambe tin su prevenshon. Anto esei no a tuma lugá at all. No a siña hendenan por ehèmpel den lockdown kiko bo tin ku hasi pa bo keda fit mentalmente, kiko bo tin ku hasi pa bo keda sosialmente stabil. Ta tin kosnan simpel ku por a wòrdu rekomendá. Por ehèmpel, ban plania weganan di famia, ban plania ken ta limpia kas awe, ken ta laba kiko, parti tareanan. Ban lesa historianan di Kòrsou huntu, ban hasi bailenan. Diferente kos ku bo por a distraí e mente for di e strès i pa no kai den angustia, kai den depreshon, kai den agresividat, etsetera, etsetera. Niun atenshon no a wòrdu poné na esei i nos ta bai paga e preis despues. Ya, ya. Wèl, e ta algu importante, shonnan, i ku nos tin ku paga tino ku esei. No laga e kosnan sali fo'i man, pasobra meskos ku e vírus ta hasiendo presensia den diferente famia i bo ta sintié e kosnan aki, bo ta ripará ku tambe Tiki tiki e ta lantando dokter como como bon den e caso aki dokter Schoop a papia como dokter pasobra si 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 lo a papia como politico otro hende a puntra dokter wel dikos boso no haci el e tempo cu boso a inicia den e den e maneho anterior pero importante ta cu den e caso aki nos tin cu identifica cu tin cierto patronchinan di conducta cu por ta un indicacion di problema y cu nos tin cu atende na tempo trempan prome cu e cosnan avansa. Dokter un placer masha masha danki pa a complace nos invitacion y pa a duna nos tanto mensahe positivo pa nos comunidad den e momentonan dificil cu nos ta pasando den y simplemente nos conseho y nos idea cu e programa aki ta hala atencion di bosan tur pa duna atencion na e problema cu nos ta den. Miyon di danki dokter. Sea un honor. Placer. Shunan, na bosnan tambe danki p'e sintonia. Te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bo nochi Kòrsou. Feliz anochi.